Guten Tag, meine Lieblingsschüler. Heute werden wir eine lange Lektion über den Grammatikunterricht machen. Dieser Grammatikunterricht betitelt Konjunktiv 2 in der Gegenwart. Wie sind diese Gegenwart verwenden? Lies die Aussagen. Wer könnte das sagen? Bevor Sie auf diese Antworten, diese Aufgabe, bevor Sie diese Übung machen, lesen Sie den ersten Test über Familienleben. Konjunktiv 2 wird verwendet bei der öffentlichen Redeweise. Zum Beispiel, ihr könntet wirklich etwas großzügiger sein. Ihr solltet nicht so egoistisch sein. Ich hätte gern ein schnelleres Fahrrad kaufen. An eurer Stelle würde ich nicht immer dieselben Vorwürfe machen. Sie lesen den Test. Unter wer könnte diese Sage finden Sie die Personen der Familienmitglieder, die diese Aussage sagen könnte. Konjunktiv 2 wird auch verwendet in reale Bedingungen. Zum Beispiel, wenn Sie mehr Vertrauen zu mir hätten, würde ich mich in der Schule mehr anstrengen. Das ist eine Sage von Ralph. Drittens, in realistischer Wunsch mit doch bloß unter nur. Zum Beispiel, wenn er doch auch etwas von ihr hätte. In realer Vergleich. Sie tun so, ob es so selbstverständlich wäre, dass sie alles haben. Ich werde das auf Französisch erklären, damit Sie gut verstehen können. Il s'agit donc du conjonctif 2, un temps qui correspond un peu au subjonctif de français. Comment il est formé? Vous trouverez donc la règle en dessous, donc les différents mots d'emploi de ce temps-là. Pour former le conjonctif 2 au présent, Gegenwart, présence, chez les verbes forts et chez les verbes de modalité, on utilise le radical du prétérit, puis on ajoute les terminaisons que voici: E, EST, E, EN, ET et E. Beispiel: sein im Präteritum, ich war, du warst, er war, ihr waren, ihr wart, sie oder sie waren. Pour former le conjonctif 2, vous appuyez sur le radical de ce prétérit-là, que vous voyez, auquel on ajoute les terminaisons si au cité: E, EST, E, EN, ET, EN. Si ce radical comporte bien entendu des voyelles A, O et U, alors il faut mettre l'inflexion sur ces voyelles qu'on appelle le umlaut en allemand. Ausnahme, exception: sollen, wollen. Prendre l'exemple de gehen. Präteritum, ich ging. Konjunktiv 2 in der Gegenwart, ça donne ich ging. Ok. Chez le verbe faible, on retient la forme virgule plus infinitif, puisque le conjonctif 2 va s'apparenter donc au prétérit. Pour faire la différence entre les deux temps, l'allemand retient chez les verbes faibles la forme virgule plus l'infinitif du verbe. Comme dans l'exemple machen. Ich würde machen, du würdest machen, sie es würde machen, wir würden machen, ihr würdet machen, sie würden machen. Chers élèves, c'était le cours de grammaire relative au conjonctif 2, comment il est formé et quelles sont les conditions dans lesquelles il est employé. En haut, dans les discours polis, comme dans les phrases suivantes qui sont là, de conditions irréelles,
pour exprimer une condition irréelle, pour exprimer un vœu avec les expressions doch, bloß et und, ou bien une comparaison irréelle. Voilà. Merci donc et bonne réception.